Kaunti ya Makueni, ũvonge wa kũkitana na mbanga yĩ mwamba na ikundi ya Red Cross kwĩ ũmũnthĩ nĩmatwaĩĩsye maũvundĩsyo kwa maovisa ma mĩvĩa yoo ĩũlũ wa kwovosya andũ ala matonya kwĩyĩthĩĩla mbanganĩ sya kũkuwa nĩ kĩw'ũ. Maũvundĩsyo aa nĩ kwondũ wa kwĩyũmbanĩsya mbua nene ya El Nino, vala maovisa aa mendae nĩ nthĩ kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya Makueni kũtũmĩa namba ila manengetwe sya kũlivoti mbanga ingĩ, nĩ kana ĩngĩ maithuthw'a kwĩkala vaasa na mbũsĩ ila syĩ na kĩw'ũ kingĩ. Caleb Kyalo na maũvoo aa. Nĩtwĩyũmbanĩtye kwondũ wa kũthĩnĩkĩa mbanga ila itonya ũkany'a na mbua mbingĩ kaunti ya Makueni. Nĩ ũneeni wake Engineer Martin Kitavi, ũla nĩwe director mũnene ũũngamĩe maũndũ meũkonya mbanga kana emergency, kavindanĩ kala wavulana na maovisa kuma mũvĩa wa Red Cross na mũvĩa wa silikalĩ ya kaunti nthĩnĩ wa kumya maũvundĩsyo ĩũlũ wa kũthĩnĩkĩa mbanga ila syumanaw'a na kĩw'ũ. Nĩkwatya nĩmũneewie kana twĩna, nĩtũkũ expect El Nino rains. Na ĩla tũnakwatie ũvoo ũsu kuma kwa andũ ma weather, ta county nĩtũvangie mũvango wa ũndũ tũtonya kwĩyũmbanĩsya syĩndũ sya emergencies. Nũndũ nĩtũkũ expect kwĩmbwe na floods kũu karibu na mbũsĩ, nĩtũkũ expect masilanga matũle, nĩtũkũ expect mĩsyĩ ĩmwe maybe kwĩmbwe na floods like ũndũ twembwie in 2018. Na kwondũ ũu ta silikalĩ wa Makueni County Government nĩtwĩkĩte mĩtalatala ta ĩno. Number one, as the lead department ya special program na emergencies, nĩtũcoordinatĩte andũ ala relevant ta Red Cross, twĩthũkũma kwa vakuvĩ mũno na Red Cross, andũ ma National Disaster Management, na department ila concerned like health, agriculture, malelũ, nũndũ tũ expect malelũ amwe matilwe nĩ mbua, twĩsethĩa kwĩ communication. Masilanga nĩtũkwona nĩmatonya kũkua, na tũnaĩ na conversation na andũ ma water, nĩ kenda wĩsethĩa machines syĩ standby, masilanga meenda kũtũla, tũkoko repair. Katĩ wa isio ila meĩtha mavanĩĩe kũsyaĩĩsya mũno nĩ mbũsĩ ila ivingaa vamwe na masilanga. Patience Kitonga nĩ mũũngamĩi wa Red Cross kauntinĩ ĩno ya Makueni. Nĩwasya kana o naw'o mũvĩa wa Red Cross nũkwatĩanĩa na silikalĩ wa kaunti kwa vakuvĩ nthĩnĩ wa kũthĩnĩkĩa maũndũ meũkonya mbanga. And 24 of the 47 counties are listed as high risk areas. Makueni is one of the 24 counties that has been predicted to experience above average rainfall. So as an organization, we are partnering with the Kenya Red Cross and the county government and many other actors, Save the Children, World Food Program, to be able to prepare for the El Nino rains. So some of the preparedness activities that Kenya Red Cross is doing is basically what we're seeing behind here is prepositioning our teams and giving them the skills and the capacity that they need. So behind us here today, we have an aqua rescue training that is going on for our Red Cross Action Team, and this is in conjunction with the county government of Makueni. Olu mũtesi ũkesa kwĩthĩwa kũu, kwĩthĩwa kũinaua, lakini kĩw'ũ nĩkyũkĩte na mbũsĩ mũtataĩe wĩse kwĩthĩa nũvinganĩiw'e. Ĩngĩ ona kũu kwĩ maia, masilanga, andũ maikalekye syana siende vu syĩsyoka. Nũseo twĩmbe twĩ na tahadhari, wĩse kwĩthĩa nĩtwemba twĩ avoid places ta isu. Katĩ wa maũvundĩsyo ala matwaiwe silanganĩ ũũ wa Kĩmbene, ũla wĩ Mwaanĩ vakuvĩ na taoni wa Wote, nĩ vamwe na kwovosya andũ ala matonya ĩtha mavingĩwe ngalĩko ĩmwe ya silanga kana ũsĩ, kana andũ ala masovoka mbũsĩnĩ na kĩw'ũnĩ kingĩ na matatonya kũthambĩa. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo, Wote, Makueni.